Moien alleguer, ech sinn d'Valérie. An ech sinn d'Claudia a mir sinn allen zwee zoustänneg fir d'Preventioun hei zu Lëtzebuerg an der HIV-Berodung vum Roude Kräiz. A mir ware wierklech schockéiert. Jo, dir hutt et vläicht matkritt an den Noriichten, Am Vietnam ass eng Fabrick, déi huet benotzte Kondomer, wou mer eis d'Fro gestallt hunn, wou hu se déi hiergeholl? Mee bon. Jiddefalls hu se benotzte Kondomer ausgespullt an erëm agepaakt. Dat alleréischt wat ee sollt kucken ass den Datum. Ass de Kondom net ofgelaf? Soss kann en nämlech zerräissen. Dann hate mer jo elo vun eise vietnamesesche Frënn geschwat a mir hunn do zu Lëtzebuerg ee Sigel, dat ass den CE-Sigel. Et gëtt zum Beispill och nach den NF-Sigel, dat ass dann de franséischen. CE steet fir Europa, NF fir Frankräich. An dat ass am Fong geholl eng Qualitéitsgarantie. An déi lescht, déi ganz wichteg ass, dat ass am Fong, dass Loft nach an der Verpackung ass. Wéi gesäit een dat? Mee wann een drop dréckt, do entsteet esou eng Loftblos. A wann déi Loftblos net dran ass, wat wëll dat heeschen? Dat heescht, datt de Kondom scho beschiedegt ass, dann kënnt der dee vergiessen. Sou, dann eng Fro, déi d'Männer eis dacks stellen, Wéi ass dat da lo mat deene Gréissten? Also déi allermeescht Männer wäerte mat engem Standardkondom, wat sinn dat, 52 bis 54 Millimeter Ëmfang, sou, ganz gutt zerwéiert sinn. Voilà, wann ee gesäit, bah, dat flutscht, dat heescht de Kondom, dee bleift net richteg op der Plaz, dann ass en ze grouss. Dat heescht, huet guer kee Wäert XXL ze benotzen, just fir een ze impressionéiert. Nee, dee beandrockt keen domadder. Dann eng nächst Etapp, déi och wichteg ass, dat ass dat net elo esou ze maachen, wéi ech et maachen. Ech kréien deen Déngen net op, ech huelen d'Hänn op. Well wat ka passéieren, ech ka mat mengen Zänn de Kondom schonn beschiedegen. Voilà, wéi mécht een dat dann? Mir hunn esou kleng Zacken uewen, dat heescht uewen an ënnen. Ech drécken de Kondom dann op der Säit an hei bei den Zacken uewen drécken ech en ganz ënnen an dann ass sech d'Verpackung schonn op. Rosa. Tada! Tada! Elo kënnt Ech ginn dem Valérie et. Elo kënnt erëm déi Etapp do mat deem, Öh, wéi ee Wee maan ech dat da elo? Wann ech dat elo de falsche Wee opsetzen, kréien ech dat net ofgerullt. Dat ass ëmmer sou ee Punkt. Mir soen do, gitt elo net mat ären Neel oder sou dran knéchelen, well soss hutt der e vläicht scho beschiedegt. Am einfachsten ass et, dir blost enke dran an da gesitt der, wann en e bëssen sou gedréint ass wéi ee klenge Sombrero, Dann ass en de richtege Wee, well da kritt der en och problemlos ofgerullt. An dir spiert dat och, och wann der am Däischtere sidd, dass do esou e klenge Bord ass, wéi beim Sombrero grad. Jo, dann hält een uewen un der Spëtzt, da sou e klenge Reservoir, wou dono de Sperma dra kënnt, hält een en fest, da setzt een en op. Fir dass keng Loft drakënnt, soss kann en och zerräissen. An dir kënnt souguer zu zwee schaffen, gesitt der, d'Valérie hält un an ech leeën deen Bis ganz ënnen, voilà. Oder ëmgedréint, dat kann och alles eleng maachen. Ja. Genau. An dann. Fir ze entsuergen. Ah jo, fir ze entsuergen. Wichteg, net an d'Toilette, also net an d'Toilette geheien. Och net ze empfeelen ass en iergendwéi an der Boxentäsch ze wäschen, well soss kënnt der dono den Techniker ruffe fir är Maschinn ze flécken an dat kinnt mol bësse penibel ginn. Dann einfach vun hannen no vir. Wann een hei um Wupp ass, hält ee gutt un an dann zitt een erof. An da maan ech e Knuet einfach. Wichteg, firwat? Fir dass de Sperma dra bleift. Voilà! Mir soen iech Merci fir d'Nokucken a wann de Video iech gefall huet, däerft der en och gären deelen. Bis nächste Kéier! Tschëss!